Ok, koj ntsia koj yeej qhov no kuv qhia koj kho xim na, ok. Lwm hnub koj thiaj nco tau na. Xim nyob ntawm koj kho, yog koj kho daj kho xiav kho liab nyob ntawm koj, tab sis qhov no yog qhov xim uas kho tau kuv pom tau tias nws zoo nkauj na thiab nws zoo li uas cov xim hauv uas nees na. Tab sis mas qhov xim ces nyob ntawm yus kho, nyiam xim dab tsi ho kuv, kuv ho nyiam xim no. Ok, koj qhib tau Sony Vegas yom, lub xya lub yim los ib yam no nws tsis txawv deb os. Ces koj mus File, ces koj mus Open. Ok, ces koj mus nrhiav koj zaj uas video uas koj yuav coj los kho xim na yom, saib nyob qhov twg. Kuv zaj ces kuv muab cia nyob hauv rau tus key, kuv tus key Aperture no. Ok, ces kuv zaj yog zaj no. Ok, ces koj click no ces koj qhib Open qhov no, ces tawm los rau qhov hauv no. Ok, tawm los nyob qhov kiag kab koj yuav kho xim hauv no na. Ces qhov ua ntev ua luv no koj yeej paub yom hais tias ua li cas lawm. Ces kuv tsuas ua me rau koj pom tus qauv koj paub xwb. Kuv ua txog ntawm qhov me me no xwb. Kuv ua txog qhov me no. Ok, kuv muab lub suab rho rau no, kuv tsis nij lub suab, kuv muab qhov no lock thiab. Kuv muab lub suab rho tso, kuv tsis yuav lub suab. Koj click no ces koj delete pawv. Ok, qhov no los ib yam, koj click qhov no ces koj delete qhov no na. Koj click ob qhov no ces koj tsis xav yuav qhov twg koj click ces koj delete ces pawv. Ok, muab rub kom loj zog tso. Ok, muab nws zoom los zoom kom loj zog. Ok, kho qhov me koj saib na, ces koj ntsia tam sim no, ces tam sim no zoo no yom. Ok, ces kuv mus ntxiv ib qho track video rau, ces kuv click qhov no, click lub mouse ntawm sab uas, sab click mus rau sab uas sab xis na, ces koj insert video track los tau. Ho koj xav click ntawm qhov no kiag los tau, click ces sab xis na, koj click sab xis ces koj insert video track los ib yam nkaus. Insert rau, ok, kuv tau ib qho video track ntxiv os. Ok, ces tam sim no ces koj yuav toob kas muab qhov no copy na. Koj click sab xis no ces copy, copy, ces koj coj mus paste rau qhov ob na. Koj click sab xis thiab ces koj muab nws paste rau qhov no. Ces koj mus rub los kom nws ncaj kiag ib yam nkaus. Ok, koj ntsia, tau na, ob track video los sib tshooj lawm. Ces tam sim no, ok, koj tau ob track video no ces qhov no na, qhov composition no na, composition no ces koj muab nws coj mus tso rau qhov thib ib no, koj muab nws tso rau kab video no, qhov kab video ib no qhov no na, koj muab nws coj mus tso rau qhov uas sau hais tias screen, screen. Ok, ces thaj duab dawb, thaj duab koj pom dawb tuaj. Ok, qhov thib ob no ces, ok, qhov thib ob ces nws nyob qhov qub thaj kom, koj tsuas kom qhov thib ib xwb. Koj tsuas kom qhov thib ib, koj ntsia dawb zog tuaj. Koj ntsia kuv muab rho na, koj ntsia kuv rho ces dub dub li qub. Ok, ces qhov video thib ib no qhov koj copy mus ntawd na koj mus tso ua screen mas, ok. Ok, tau. Ces thib no, ok, koj mus ntxiv ib qho uas video track rau thiab, click sab xis ces insert video track. Ok, ces tawm kab tuaj. Ces koj mus muab nyob tom, nyob qhov twg? Ok, nyob qhov no na, media generator. Ces koj mus hauv color gradient, color gradient, ok. Ces koj mus muab tsis yog no, nyob hauv solid color, ok, solid color. Koj mus muab qhov xim uas daj ces tsawv liab ces tsawv no na, qhov orange na, koj muab cab los rau saum rho video peb no. Ces qhov no koj muab tua tawm xwb os. Ok, koj muab cab kom los sib txig. Tam sim no koj pom ntawm no na yom, ntawm koj qhov kws lub monitor no nws daj yom, tab sis mas tsis ua cas, koj mus click ntawm qhov no na, qhov no na, koj click ces koj muab nws tso ua sound track. Ok, koj pom thiab no nws xiam xiam na, koj muab nws qhov no rub, koj muab tus mouse cia qhov twg los tau na, koj muab nws rub rau hauv koj pom cov xim li koj nyiam na. Ok, kuv muab nyiam xim li no rau qhov xim no khwv li xim cinema dua na yom. Koj ntsia no qhov no yog qhov xim kuv kho, koj ntsia kuv muab qhov xim uas, kuv muab qhov ni uas xim orange no rho, koj ntsia heej li cas no qhov xim tiag tiag, tiag tiag nws tsis zoo nkauj no koj pom no, koj tso xim los zoo nkauj dua. Ok, tau qhov no lawm ces kuv muaj ib qho xawm na, yog plug in tso kom yus lub ntsej muag mos mos na. Qhov no muaj los tso, tsis muaj los kav liam, nyob ntawm koj thiab koj puas nyiam. Nyob qhov no na, nws hu tias Smart Smaller, Smart Smaller, ces kuv tso rau. Muaj ob qho, ib qho yog ntau zog, ib qho yog mos heev, ib qho yog mos tham ma das. Kuv tso qhov mos tham ma das rau, tso rau rho video ob no, rho uas yus copy los na, tso rau, ok. Ces koj pom lub ntsej muag nws mos tshaj os, yog kuv muab rho ces koj yeej pom qhov txawv kiag txawv kiag. Ho koj xav kom nws mos heev los koj nce xwb na, koj nce lawm ces nws, koj pom lub ntsej muag mos heev tuaj os. Tej zaum thaum capture no mas koj pom tsis tshua zoo, thaum koj kho kiag koj thiaj pom na, ho thaum ua no ces capture hauv monitor los thiab ces tej nws me ntsis txaij ces koj tsis pom zoo na. Tej thaum koj kho kiag ces koj pom qhov muag ces koj pom. Ok, koj pom nws mos, qhov no nws tsis muab rho no, ok. Ces qhov no zoo li phaj uas tsis tau tso qhov ua yus lub ntsej muag mos mos rau, koj kuv tso rau, ok. Ces nws mos tuaj na. Ces nyob ntawm yus thiab yus nyiam tso ntau tso tsawg na, ok. Qhov no nyob ntawm yus thiab yus nyiam tso li cas nyob ntawm yus tso yus. Ok, koj ntsia tias thiab no lub ntsej muag mos mos tuaj lawm. Ntsej muag mos mos tuaj lawm, ok. Ces qhov xim kuv kuj nyiam thiab. Qhov no tau no, ces kuv mus insert ib qho video track ntxiv, insert ib qho video track ntxiv. Koj nyiam sab, koj nyiam qhov no los tau, nyiam qhov tom no los tau, nyiam sab xis os. Ces koj insert video track, ok, tawm ib kab tuaj no. Ces kuv mus muab qhov, kuv mus qhov media generator. Ces kuv ua kom cov npoo dub dub na, saib puas nyiam, yog tsis nyiam los tsis tso los tau. Ho yog nyiam no tso no nws zoo nkauj dua, yog music video ho yog movie mas tej zaum tsis tag tso. Muab ob qho no koj xaiv qhov twg los tau. Koj xav xaiv qhov no los tau, ok, koj xaiv qhov no los tau, nyob ntawm koj. Peb qhov no na, ib qho qhov no, ob qho qhov no, peb qho qhov no, cov npoo dub dub no. Koj nyiam kom nws dub li no los tau, koj muab coj los tso saum no, rho video plaub, ok, ces koj muab tua tawm, cab kom los sib txhim. Ok, koj yeej pom dub dub mas yom. Ok, koj yeej pom qhov no nws dub dub kiag tam sim na, ces nws zoo nkauj tuaj. Koj kho kom nws txhob dub dub heev los tau. Koj mus rau qhov no na, qhov zoo li uas daim phim no, koj click ces nws tawm tuaj no, ok. Ces koj muab nws cab kom lub nyuag loj zog tso. Ok, koj pom qhov no koj kho koj yeej pom kiag sab tom no. Ces koj cab ces koj yeej pom tias li cas thiab koj nyiam li cas na. Lub ib, lub npawb ib, lub npawb ob. Nyob ntawm koj tus tib neeg koj nyiam li cas. Ok, nyob ntawm yus nyiam na. Yog yus nyiam li cas yus mas kho yus. Ok, qhov no ib qho qauv rau koj pom tias nws kho tau li no no xwb, koj nyiam li cas koj ua koj. Ok. Yus kho cas ntawm yus tig sab twg ntawm yus. Tos kuv sim maj mam kho thiab yus nyiam li cas. Qhov no kuv koj nyob ntawm koj nyiam no koj yeej na, qhov no nyob ntawm koj thiab koj kho cas nyob ntawm koj. Ok, yus txwv tias li no no mas yom. Ok, ces koj pom tias lub npoo nws yeej dub dub os. Koj ntsia na, kuv muab lub npoo, kuv tua qhov no na, ok, kuv muab nws mute qhov no, koj pom tias nws thaum muab lub npoo dub dub rho zoo cas. Ok, npoo dub dub rho zoo ntawd. Ib qho yog qhov no, koj muab rho, koj muab nws delete, koj muab nws delete koj cia li click qhov no xwb mas, los click qhov no tau ces koj cia li nias tias delete hauv koj lub keyboard. Qhov no qhov puas tag yog qhov no yom, tam sim no koj tso qhov saum no los tau. Qhov no koj tso los tau. Muab tua tso, koj rub kom los sib txig, ok. Ces nws tsis pom no, phab vaj nws yog ib phaj xim dub thiab dawb kiag no yom, ces nws pom tsis tshab li thaj saum no na. Ces koj mus qhov no koj muab pauv, koj muab pauv ua soundtrack, soundtrack, ok, soundtrack puas yog, ok. No no tsis yog soundtrack, koj muab pauv ua qhov ni ua muted mask, mask, ok, muted mask. Ces koj kho kom nws ib yam li puas tas tau na. Koj kho qhov hauv plawv no kom nws dawb loj loj tuaj cov npoo me me thiab los tau na. Ok, koj mus lwm qhov phim no. Ok, ces koj muab swb ces lej ib lej ob no koj swb yom. Ok, koj pom ces koj yeej pom tias tod nws txawv mas. Ok, koj no los tau, nyob ntawm koj nyiam. Nyob ntawm tus tib neeg nyiam nws kho qhov dub ntau los tsuag nyob ntawm nws nyiam na. Lawv tes nyiam na. Ok, li no, piv txwv tias li no, tua tau no, ok, koj saib koj play os. Koj pom npoo dub dub no. Ntsis kuv muab nws mute, koj saib nws cas mute ces nws zoo no. Ok, ces qhov no lawv tes yus kho yus nyiam li cas na, ok. Lawv tes koj kho koj nyiam li cas qhov no. Ces qhov no tag no xwb qhov xim os, qhov no ib qhov xim kuv nws yooj yim xwb, ok. Ces saib tos mus yus xav ntxiv xim dab tsi ces yus mam ntxiv ntxiv xim rau saum thaj track no yus mam kho kom nws xim daj los xim uas nws txawv na. Ces lawv tes yus nyiam li cas no, ok. Ces qhov no yog ib qho uas kho tau npam xim zoo li uas hauv nam na. Koj yeej pom mas yom, xim zoo nkauj xim xiav dawb dawb. Koj ntsia kuv muab mute tag nrho kuv tso li daim tiag tiag no, koj ntsia kuv muab mute saum no, mute hauv no, mute qhov no. Ok, koj ntsia daim no daim tiag tiag kiag os. Daim tiag tiag zoo no xwb, xim tsis zoo nkauj li daim tiag tiag. Koj yeej pom tias xim tsis zoo nkauj ne, yog daim tiag tiag no, ib yam li yus thaij tau los. Tam sim no kuv rov qab muab cov no tso kom tag rau hauv no, ok, kuv muab cov mute rho kom nws zoo li qhov puas tag kuv kho na, koj ntsia. Ok, koj pom qhov txawv nws txawv deb heev na, nws zoo nkauj tshaj tuaj thiab nws zoo li xim tshiab tshiab tuaj na. Ok, ces yog koj xav ntxiv uas level rau los tau, nyob ntawm koj, koj mus hauv effect, video effect, koj mus level, level qhov no, yom. Ces saib koj nyiam ntxiv level cas koj ntxiv koj na, nyob ntawm saib yus nyiam li cas na. Yus nyiam ces yus cia tso ib qho ces yus ntxiv rau xwb. Ces piv txwv tias kuv xav tso ib qho, piv txwv tias tso ib qho no rau Computer RGB to Studio RGB, tso rau hauv qhov copy ob no, qhov copy no. Ok, ces yus kho yus nyiam xwb yom, koj nyiam tias koj yuav kho cas los koj kho, koj mam muab mam kho rau na. Koj xav kom dawb dua dub dua nyob ntawm koj, ok. Ok, ok, piv txwv li no no. Koj pom qhov xim nws txawv deb heev koj pom los. Koj ntsia kuv tso, koj ntsia kuv tso thaj uas thaj tsis tau kho rau koj ntsia na koj yeej na. Kuv muab cov no rho kom tas. Kuv muab qhov no mute qhov no, mute qhov no, mute qhov no. Koj ntsia los thaj tiag kiag ces nws zoo li no xwb nws tsis zoo nkauj. No thaj duab nyob li thaum yus thaij tau los, ok. Rov qab muab cov no active rau tso kom nws zoo li thaj kuv muab kho tag lawm. Koj pom tias nws txawv deb heev na. Yog ntiaj teb thiab ntuj ceeb tsheej lauj. Ok, qhov no ces yog ib qho ngaij kho xim ngaij xwb. Ok, qhov xim ces yus xam maj ua tau liab los yog daj los ntsuab no. Thaum ntawd yus tsis mus pauv tom no na. Media tsis no raw ces yus mus hauv slide no ces yus muab cov xim no coj los tso qhov no, yus txhob xim no muab dua lwm xim coj los tso ces koj kho li kuv kho ces cov xim nws xam maj pauv tau ua liab daj ntsuab rau koj na. Ok, li no xwb na, muaj dab tsi mam qhia koj ntxiv, ok.